Bako tamanuang bana Acun yang kini. Eh, mananga. Apo bana nan bapikiakan kini? Mananga saruliang ajo, jatuah badarah, yo, iyo mato deh. Alah. Kalau ambo ndak itu nan tapikia dek ambo kini. Awak bansaik, ati paibu, antah ka sia badan ka mangadu. Apo itu? Apo ko? Pitih sarik dibali sagalo maha. Sajak zaman virus corona atau disabuik juo COVID-19 ko, lah marasai rakyat kini ko. Iyo, iyo, iyo. Ha, baa ndak ka marasai ko, pancarian kini susah. Pakecek urang ko, nan karajo di bank ampek anam namonyo, nan pai pagi, pulang jam 6. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu iduik lah susah. Bapo indak ka susah tu, Cun, yo. Nah, biaso lai bisa bakarajo. Iyo. Nan kini nama nan karajo-karajo wiraswasta tu urang pangurangan karyawan. Iyo, iyo, iyo. Karano ndak talok manggaji karyawan di urang tu kini tu. Yo, kanyo gaji karyawan. Iduik susah. Batanyo pulo awak ka anak sakolah kini ko, ayo gak ribo pulo ati kito mandangakan. Nah, iyolah. Nan partamo sakali, baraja daring ko sangaik meresahkan, sangaik manyusahkan induaknyo. Iyo, iyo. Kadang-kadang lah waktu urang stres amaknyo pagi-pagi tu. Iyolah. Eboh, eboh. Sakik talingo awak dari mandangan. Sakik talingo mandangan. Ha. Kadang-kadang nyo ndak pandai tu doh maaja anaknyo. Ha, kadang bagi nan amaknyo lai sampai sekolah SMA, iyo, yo syukur alhamdulillah. Nama nan amak indak basikolah, baapo caro lai? Baa caro ka baraja? Yo, tugas guru tu sabananyo ndak bisa gai digantikannyo oleh seorang induak. Itu. Kalau biaso anak pagi lah pai sekolah, lah baraja jo gurunyo. Iyo. Kini ko amak nan maaja. Ha, amak jadi guru lai. Amak jadi guru lai. Iyo, iyo. Banyak kelas 1 kini yang jadi problema kini, ndak pandai be mambaco anak-anak SD. Karano ndak pernah masuak sekolah. Iyo, iyo, iyo. Bapo aka tu lai? Apo tahu. Kini ko apo bagi anak sekolah kini batanyo ambo ka anak SMP, apo namonyo nan taraso bana susahnyo kini ko? Jadi kendala. Yo, banyak bana tugas. Tugas banyak, tugas manumpuk. Iyo. Oh, baitu. Kalau ndak dikarajoan se tugas ba? Jadi dipanggia urang tuo. Oh, kanai berang lo urang tuo. Iyo. Kalau seandainyo akun wak tu dipakai akun urang tuo, ba, lai buliah? Ha, kanai berang lo ado, ado walas, Pak. Kanai berang lo di wali kelas awak? Iyo. Oh, itu. Jadi, kalau seandainyo ndak bisa mambali HP untuak anak, pakai se akun apa dulu? Ba kiro-kiro? Ndak doh. Ba ko ndak ba, tapi kanai berang tadi. Ha. Tapi anak kan tanyo di ibu kan, ciek baduo jo urang tuo atau surang aja? Tanyo, ah. Ciek baduo, ya? Ciek baduo, ah, tu pakai akun apa, suak? Oh, baik. Kalau ado HP. Oh, baik. Jadi, kalau ciek baduo, HP samo urang tuo, iyo, lai buliah, apo? Iyo. Lai buliah dipakai akun apa tu? Oh, baitu. Bagi urang tuo nan lai bapitih bakecek urang ko, aia ko indak samo dalam doh dunsanak. Kok nan rancak aianyo nan dalam aia ko elok galak. Tibo nan sandek-sandek misalnyo, iyo agak tabedo ko dunsanak. Ciek anak, ciek HP-nyo, baduo anak, duo lo HP, batigo anak sekolah, sasolo tigo HP-nyo, jo apo ka dibali HP tu? Ha, jadi, kapado apak-apak kami nan di ateh, ya, pikiakan pulolah nasib rakyat nan sadang marasai. Baa caronyo bisa anak kami sekolah baliak ka rumah sekolah, dak talok doh paniang amaknyo maaja di rumah. Kan iyo baitu tu, Ciniang? Iyo, batua. Ah, itu harapan awak kapado pemimpin-pemimpin awak, dan harapan awak badoa awak kapado Tuhan, mudah-mudahan panyakik ko abih ndak, ya nak? Iyo, iyo, iyo. Ah, babaliak lah sarupo biaso. Iyo. Nan awak para seniman ko, ko dapek andaknyo, iyo aman nagari ko. Aman nagari. Jauah bala. Kano awak bisa pulo ambiak acara lai. Iyo, iyo. Kalau ndak dapek job, jo apo pi bali paket ka dibali? Jo paket. Jo apo ka dibali HP untuak anak? Iyo, iyo. Ah, gitu. Kok disabuik pulo kini ko ado bantuan dari pamarintah, ndak marato doh. Ndak marato dapek doh. Ndak marato, ado banyak ni ndak mandapek, ado nan lah dapek tigo kali bantuan. Ado nan indak pernah mandapek samo sakali. Iyo. Ha, tu apak-apak. Kok ka dilaporkan kecek Pak Jokowi, siapo nan ka dilaporan tu kami indak lo tahu. Iyo. Ha, kini ko, daripado kito paniang-paniang ko ceniang ah. Ha. Abah rendang ajo lah kito di banyak. Diambuih ajo saluang lai ko.